Bethan Gwanas dwi. Dwi'n byw yn Rhydymain wrth ymyl Dolgellau ac yn wreiddiol dwi'n dod o Brystyr ger Dolgellau. Fy niddordebau ydy cŵn, beics, llyfrau a ffilmiau. A coginio. A dwi'n sgwennu ers pan o'n i'n hogan fach, ond y nofel gyntaf oedd Amdani yn 1997. Ydw i wedi sgwennu ddysgwyr o'r blaen? O do. Llyfrau Blodwen Jones a llawer mwy. Y bws. Wedi ei hysbrydoli gan yr awdures Mallory Blackman ar Twitter. Roedd y bws yn hwyr, eto, ac roedd tua 25 o bobl yn aros yn y gwynt a'r glaw. Roedd y gwynt yn gry, y glaw yn drwm, a'r bobl i gyd yn flin. Roedden nhw i gyd yn lyb ac yn oer iawn, achos doedd dim lle i bawb dan y to metal ar ochr y ffordd. Roedd gan un neu ddau o bobl ambarel, ond roedd y gwynt yn rhy gry, a'r ambarels yn torri ac yn taro pobl eraill. Wedyn, roedd pawb yn mynd yn fwy blin. Aw, meddai hen ddyn mewn cot ddu, fy llygad i. Mae'n ddrwg gen i, meddai merch ifanc yr ambarel goch, y gwynt ydi o. O, mae hyn yn ofnadwy, meddai dynes mewn siwt. Ble mae'r blwmin bws? Y traffig ydy'r broblem, meddai dyn ifanc gyda pag plastig dros i ben. Meddai'r hen ddyn. Mae'r bws yn hwyr bob amser, ond pan dwi'n hwyr, mae o'n rhy gynnar, a dwi'n rhy hen i redeg ar ôl bws. Dyna pam dwi ddim yn mynd ar y bws fel arfer, ond mae'r car yn cael ei MOT, meddai'r ddynes mewn siwt. Dwi'n medru gyrru yn berffaith, meddai'r hen ddyn, ond maen nhw'n dweud mod i'n rhy hen. Dwi'n gyrru'n well na'r rhywun 18 oed. Dwi wedi cael dros 60 mlynedd o ymarfer. Mae'r byd wedi mynd yn wirion. Esgusodwch fi, meddai dynes gyda bagiau siopa. Gai stwffio i mewn o dan y to. Does gen i ddim cot. Doedd hi ddim yn bwrw glaw pan nes i adael y tŷ. Edrychodd pawb arni hi. Wnaethon nhw ddim symud. Roedden nhw i gyd yn rhy flin a glyb. Fydd neb yn symud iddi siŵr iawn, meddai'r hen ddyn. Mae pawb yn rhy hunanol y dyddiau yma. Fi ydy pob dim. Pan o'n i'n ifanc, roedd pawb yn helpu ei gilydd. Fan hyn, meddai llais newydd. Trodd pawb eu pennau i weld pwy oedd wedi siarad. Dynes fach mewn hijab. Roedd hi wedi symud allan o ganol y bobl oedd dan y to metal ac yn codi ei llaw ar y ddynes gyda bagiau siopa. Fan hyn, meddai hi eto, mae chydig bach o le i chi fan hyn. Gwenodd y ddynes gyda'r bagiau siopa a gwthio ei ffordd at y ddynes gyda'r hijab. Diolch yn fawr i chi, dych chi'n garedig iawn, meddai, gan stwffio ei phen ôl a'i bagiau i ganol y bobl lyb. Ond oedden nhw ddim hanner mor lyb o'r bobl oedd ddim o dan y to metal. Roedden nhw i gyd yn edrych yn flin ar y ddynes mewn hijab. Naeth hi ddim cynnig lle iddyn nhw sefyll dan y to naddo. Aeth y ddynes mewn hijab i sefyll yng nghynffon y ciw o bobl yn y gwynt a'r glaw wrth yr hen ddyn yn y god ddu. Meddai'r dyn a sifflan yn nes at y ferch ifanc efo'r ambarel goch. Esgusodwch fi, meddai'r ferch ifanc yn flin. Roedd o'n llawer rhy agos ati hi rwan. Dych chi wedi clywed am personal space, do? Be? Cofod personol? Naddo? Be di hwnnw? Pa mae rhywun yn rhy agos at rhywun arall, rhywun dydyn nhw ddim yn ei nabod, a dwi ddim yn eich nabod chi, a dych chi'n llawer rhy agos ata i, a dwi ddim yn gallu symud. Ond roedd hi yn fy ngofod personol i, meddai'r dyn gan bwyntio at ddynes yr hijab. Doedd o ddim yn poeni bod y ddynes yn gallu clywed bob gair. Peidiwch â bod yn wirion. Doedd hi ddim hanner mor agos ato chi a gyda chi ata i rwan. Symudwch yn ôl, os gwelwch yn dda. Ond dwi ddim yn ei nabod hi.
Protestiodd y dyn. Dych chi ddim yn fy nabod i chwaith. Ond mae hi'n wahanol, medde'r dyn. Dydy hi ddim yn un ohono ni. Nac di? Nac di? Wel, mae hi'n debyg iawn i'r ddynes sy'n byw drws nesau i mi, medde'r ferch. Dynes neis iawn. Fatima. Mae hi'n gwisgo hijab hefyd. Mae hi'n mynd i'r mosg, ac mae hi'n dda iawn am arddio. Mae ei gladioli hi'n arbennig bob blwyddyn, ac mae hi'n hoffi caneuon Tom Jones. A dych chi'n dal yn rhy agos. Ond, mosg, ddwedwch chi ynde, medde'r dyn. Mosg, a gwlad y capel ydy Cymru, gwlad y gân, gwlad yr eisteddfod, a rygbi, a myfanwy. Mae Cymru wedi newid ers blynyddoedd, medde'r ddynes. Rhaid i chi newid hefyd, a symud. Dych chi'n sefyll ar fy nhroed i. O, mae'n ddrwg gen i, medde'r dyn, gan symud yn ôl ychydig bach. Ond edrychwch, mae hi'n gwisgo'r peth dyna am ei phen. Hijab. Iawn, be bynnag. Dwi'n gwybod mod i'n hen ffasiwn, ond dwi wedi gwylio rhaglenni ar y teledu. Dwi'n gwybod eu bod nhw ddim eisiau i ddynion edrych ar eu cyrff nhw, ond yn aml iawn, esgus ydi o. Maen nhw'n cuddio pethau o dan y dillad hir na, pethau fel bomiau, meddai'n dawel. Hi? Peidiwch â bod yn wirion ddyn. Mae o wedi digwydd. Roedd o ar y rhaglen bodyguard am yr Home Secretary ddel na. Pwyntiodd at ddynes yr hijab. Roedd dynes fel hi yn cuddio bom dan ei dillad ar y tren. Drama oedd bodyguard, medde'r ddynes gan ysgwyd i phen. Stereoteipio ofnadwy. Mae llawer iawn o ferched Moslemaidd yn ddoctoriaid a chyfreithwyr fel bos fy ngŵr i. Roedd hi'n flin iawn pan oedd bodyguard ar y teledu. Ond ydy hon ddim yn ddoctor nac yn gyfreithwraig nac ydy, meddai'r hen ddyn. Sut ydych chi'n gwybod? Achos mae hi'n aros am fws ac mae doctoried yn medru fforddio tacsi. Edrychodd y ferch arno'n flin, rhwlio ei llygaid a symud i sefyll ar ochr arall i ddynes yr hijab, yng nghanffon y cyw. Gwenodd dynes yr hijab arni. Roedd hi wedi hen arfer efo pobl fel yr hen ddyn, pobl hiliol, pobl oedd yn edrych yn flin arni, pobl oedd yn dweud pethau ofnadwy. Doedden nhw ddim yn gwybod ei bod hi wedi ei geni a'i magu yng Nghymru, ei bod hi wedi mynd i ysgol Gymraeg, ei bod hi wedi canu yn eisteddfod genedlaethol yr Urdd. Doedd hi ddim yn ddoctor nac yn gyfreithwraig nag oedd, ond roedd ganddi swydd dda mewn byd dynion. Roedd ei mam a'i thad wedi gweithio'n galed iawn pan ddaethon nhw yma o Uganda yn 1972. Doedden nhw ddim isio gadael Uganda, ond roedd Idi Amin wedi dweud bod pawb o dras Punjabi yn gorfod gadael y wlad. Mae yna bobl hiliol dros y byd i gyd, meddai ei thad wrthi un tro. Rhaid i ni fod yn gry, Jamila. Peidio gwylltio. Peidio crio a gwneud ffys. Rhaid i ni ddal ati yn dawel. Rhaid i ni fod yn well na nhw. Ond oedd hi ddim yn siŵr. Weithiau mae angen gwylltio a protestio. Ond oedd hi ddim yn mynd i wneud ffys heddiw. Roedd hi'n rhy oer a glyb, ac roedd yr hen ddyn yn amlwg yn unig. Doedd hi ddim yn unig. Roedd ganddi deulu mawr, swnllyd, hapus. Roedd pethau wedi gwella tipyn ers 1972, pan aeth ei thad fynd i weld ei tŷ newydd am y tro cynta. Roedd y bobl drws nesa wedi galw'r heddlu. Roedd ei thad yn drist pan gyrraeddodd car yr heddlu, ond roedd y plismyn yn flin efo'r bobl drws nesa, achos roedden nhw'n nabod ei thad hi. Plismon oedd o. Plismon da hefyd. Roedd pethau wedi gwella llawer, ond ers y referendwm, roedd pethau wedi mynd yn ddrwg eto, ac roedd hi'n anodd peidio gwylltio. Yn sydyn,
Y bws, meddai rhywun. Ac roedd bws oren yn dod i lawr y ffordd drwy'r glaw. Iei, o'r diwedd, meddai pawb. Ond, o diar, roedd llawer o bobl ar y bws yn barod. Fydd na ddim lle i ni, meddai'r dyn a'r bag plastig dros ei ben. Stopiodd y bws ac agorodd y drysau. Ceisiodd y ddynes mewn hijab fynd ar y bws. Hei, roeddech chi yng nghefn y ciw, meddai rhywun. Ni oedd yma gyntaf, meddai rhywun arall. Roedden nhw'n stopio'r ddynes rhag mynd ar y bws. Typical, meddai'r hen ddyn. Di gwylydd, yn stwffio i mewn fel yna. Ewch adra. Neu arhoswch am fws arall, meddai'r ddynes gyda'r bagiau siopa. Roedd y ddynes fach mewn hijab yn flin. Esgusodwch fi, meddai. Ond oedd neb yn gwrando, roedd pawb yn dal i weiddi arni. Esgusodwch fi, meddai mewn llais uchel a chlir. Os da chi eisiau cyrraedd rhywle, mae'n rhaid i mi fynd ar y bws. Fi ydy'r gyrwr. Edrychodd pawb arni yn wirion. Roedden nhw'n gallu gweld bod y gyrwr arall yn codi a gwisgo ei got. Popeth yn iawn, Jamila, meddai. Edrychodd Jamila ar y bobl lyb. Doedden nhw ddim yn gwthio rwan. Popeth yn iawn, meddai. Pan ddaeth yr hen ddyn i mewn a dangos ei gerdyn bws iddi, roedd ei law o'n crynu ac roedd o'n edrych yn fach. Gwelodd Jamila fod dyn ifanc yn sedd yr OAPs. Esgusodwch fi, newch chi symud i'r dyn bonheddig yma, gofynnodd. Mae o'n sefyll yn y glaw ers amser. Am eiliad roedd hi'n meddwl bod y dyn ifanc yn mynd i ddweud na. Yna, yn araf ac yn flin, cododd y dyn ifanc. Trodd yr hen ddyn ati. Diolch, meddai mewn llais bach. Naeth neb arall i glywed o, ond mi glywed Jamila. Popeth yn iawn, meddai.